Sesungguhnya manusia mati sesuai dengan kebiasaan. Engka tadi sudah maka cuek-cueki. La ilaha illallah. Murba manganga. Engka sipai mapai mai siga tama. Ake cueki he. La ilaha illallah. Murba maki tadi leppo. Misalnya madeppe indo anakna, makkeda mani bawang. Mana ya adikna kapan rapi ka baja. Makkeda bini magi ni beli bapakna. Beramane ka anakmu. Papa anakna, anak pertamana pole Kalimantan, patang seningkanna. Anak kedua pole Kendari, selolengka. Anak ketiga di Makassar monro, denre nengka. Anak keempat si boleh. Madeppe mana? Makanya nama cuana magi ni pale bapak. Maka di bapak ni rematu pangeng-pangeng beda warna pale teku punna. Maju na kedua, magana pale ya. Engka tu ruko pura wale mayani peta-peta iku punna. Anak ketiga magana pale apa? Engka tu galung, pala wala teku ni cabalu peta pole teku punna. Anak keempat ya bapak, jadi bolo lisa lo tega masih kemana punna. Tak bagi orang perang yang mati toni. Maka di pada renena. Beh, gello penasa matena pada reneku. Makkeda magi tasa magello. Makkeda madeceng bagena manana namate. Iya bangsana mau maaf. Pada rebebe de gaga jaminang. De gaga jaminang. Mau magello bagena orang perata. Tapi mau maaf. Tanga-tanga sih terima nata. Engka mato di Puang Allah Taala madi bola di atinna. Ini semua pada basiji e. Itu nak kena sobo dulu di mangi. Macam mengaji. Yekko de tajeni. Depa matu narapiki 40 wenni la kuburu. Yero mala pangimpangi, lo to nala rukoe. Yero mala rukoe, lo to nala galungnge. Yero mala galungnge, lo to nala bolae. Aga kajajiang, appai mapparuana sesureng, si wele-wele bangku gara-gara mana. Yeko kejajai bangsana ye, pasti idi tomatoanna di dalam kuburu di barsa lance di tangkisang. Saba magai, dipada pung orang paru jata, dallupe pasiseng Puang Allah Taala. Jadi magaga, makasi makasinna, magello magellona, ko megai warang para sila wijaya, tapi nomor seddi tapasiseng jolo Puang Allah Taala. Tapasiseng masijie. Tapasiseng akurangnge. Payokko de masa sekali gitu matu. Pakira-kira ko makkutanaki di mana ko digaga masa ngaddi. Kira-kira matu ko mate ki aku ditanya beli jata. Loki tanya naburaki mesu laweng. Ku mega doi naburaki. Mudah saja. Tapi mau mesu laweng naburaki, yeko anata ni sa Puang Allah Taala, sabaraki, tetaki digumpa. Tetaki digumpa. Makanya Nabitta, "Idza mata banu Adama inqata amaluhu illa min salasin." Narekko mate ni ana'pona Adam, mapputusi gauna. De nulle pigau sempajang, de nulle pigau puasa, de nulle pigau sedekah, de nulle pigau baca Quran. Tapi apa gau e? Wedding mupi pole. Ko engka tellu pasal dibokori. Harus Nabitta, nomor seddi, sadaqatun jariyah, pasidekka mallari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, ba'da a'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, summa yumitukum, summa yuhyikum, summa ilaihi turja'un. Wa qala aidan, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu babun wa kullun nasu dakhiluha. Wa qala aidan, كفى بالموت واعظا. صدق الله وصدق رسوله الكريم. Alhamdulillah, sininna tomatoa malebbikeng, sesera malebbikeng, jamaah tasyrif dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur seki mappuji tenrigangka ri sesewana Puang Allah Ta'ala, nasaba ri pammase simata ri pada idi maneng. Rigau engka tamu pole Puang Allahu Ta'ala umuru malampe, watakkale majjappa, nennia wettu masagena, kuwae topa teppe matugengke di atitta, nancaji saba, to pada engka simala saro tudang sipulung maddeppungeng. Ri onrongnge, iyanatu makkeda, bola tongenna, bola tudangenna, ada malebbita, saudara-saudaratta, Bucek bersaudara, dalam rangka menghadiri malam takziah berpaling rahmatullah ibunda tercinta, Palnuri binti Matta. Beliau telah pergi meninggalkan kita. Mamuarewi atakkapowatta le onrongnge, insyaallah engkai mattampa barakka, loreng sesure masalisa digaga massangadi, terutama di jamaah almarhum Palnuru. Dan begitu engka hadir, memulai acara kita, mari kita buka surah, bacakan suratul Fatihah. Taniakanni appanna Fatihata, insyaallah tatteppa nyawa almarhum Palnuru. Mamuare sabana appanna Fatihata, insyaallah sininna dosa nennia tasalana almarhumah engka ri napangasokku Puang Allahu Ta'ala. Makkotoparo paimeng. Mamuare nasabari appanna Fatihata, insyaallah sininna amalan madecenna almarhumah engka ri termasukku Puang Allahu Ta'ala, nainappa ripacocong ati appanna Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jamaah tasyrif dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko mabbicaraki ri sesena matengeng, tentu kapang de' nagaga bali sita maneng. Nasaba idi maneng ke kue onrong digaga massangadi, insyaallah kita pun akan bertemu dengan kematian. Nasaba pura patujui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Sininna anu makkinyawae naseng Puang Allah Ta'ala pasti mati, siruntu manekki diasengnge mateng. Loki ceki, siap tidak siap, rela tidak rela. Fa iza jaa ajaluhum la yata'akhkharuna wa la yastaqdimun. Narekko takkapponi ajalna seddi rupa tau, de' nawedding maju, apalagi soro, walaupun hanya 1 detik saja. Pasti dan pasti. Nah, maka ada mulia, syarat untuk mati kata ulama hanya satu saja. Syarat untuk mati hanya satu. Sakit bukan, apalagi sehat. Tua bukan, apalagi muda. Kaya bukan, apalagi miskin. Tapi syarat untuk mati hanya satu, apa itu? Hidup. Tuo. Ko tuoki, tentunya deta pasti mati. Jadi kematian adalah peristiwa yang biasa-biasa saja. Kematian adalah peristiwa yang biasa-biasa saja, dan itu perkara yang pasti dalam kehidupan manusia. Luar biasanya, hadirin yang mulia, aga persiapatta mati mulai kehidupan setelah kematian. Sebab menurut ulama, definisi mati, ko definisi mati kata ulama, narekko massarangngi nyawata sibawa tubutta, maka ito to mate. Ini definisi mati. Tetapi hakikat mati kata ulama, hakikat mati, lecce alaki itu. Lecce alaki bawang. Nasaba lima alam napancaji Puang Allah Ta'ala. Mula-mulana alam arwah, alam ruh. Sininna nyawana rupa tauwe pole kemai alam arwah. Nasaba iyaro nyawata rupa tauwe siseng baru pancaji Puang Allah Ta'ala. Juga dengan satu kata, kun fayakun, jadi maka jadilah. Maka setelah Allah menciptakan nyawa kita, maka Allah subhanahu bertanya kepada ruh, kepada nyawa. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Maka pada sidang mulia, seluruh ruh menjawab dengan serentak, qalu bala syahidna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Bettuanna panritata, pertanyaan Allah Ta'ala ini meliputi tiga pertanyaan. Mujeppu makkeda iya pancajiko. Mujeppu makkeda iya patoko. Mujeppu makkeda iya pelaku dalle. Nah, semua orang ruh pada saat itu menjawab, "Bala syahidna." Usabbi Puang makkeda idi Puakku. Idi pancajika, idi patoka, idi pelaka dalle. Iya torna pakkelori pada tolota makkeda syahada pammulangi. Di alam ruh. Jadi ko engka pakkutana makkeda, ri wettunna depa nasiala ambotta sibawa indotta tegaki monro. Ah, jawabannya alam ruh. Bagaimana ki kro? Akhirnya hadirin mulia, sialani ambotta sibawa indotta. Nasiruntu malam pertama, alhamdulillah. Nawinruki Puang Allah Ta'ala, mappammula pole mani sitettie, 40 essona mancajiki dara sitekke. 40 hari yang kedua, mancajiki juku sitekke. 40 hari yang ketiga, nawinru ri lanro aleta Puang Allah Ta'ala. Nalani jari, nalani aje, nalani mata, lengkap sudah jasmani kita. Tapi depi gaga nyawata. Maka begitu masuk bulan kelima yang pertama, naseppunganni nyawata Puang Allah Ta'ala, pole di alam arwah, mattama alam rahim. Ah. Masih ini nyawata sibawa takkaleta. Di laleng buana indo'ta. Sekarang di alam yang kedua. Iyaro wettu makkutana si Puang Allah Ta'ala yang kedua kalinya. Juga pertanyaan yang sama, "Alastu birabbikum?" Iyaro wettu rasa panditae, mappamulani mallellengnge jawabanna pakkutanae. Iyaro ketujuh pappebalinna, cocok pappebalinna, insya Allah, nah, dia akan lahir dengan selamat. Tapi ketika dia tak sanggup dengan pertanyaan seperti ini, naseng panditata, diuno memang leppetana berpassu. Maka pada sidang mula, ri wettunna engka mopi ri lalenna buana indo'ta, maka ri panditata sipakkada adai lapong alolo sibawa Puang Allah Ta'ala. Aga naseng lapong alolo, makkeda, "E Puang, maga siwe tawereka jari? E Puang, maga siwe tawereka aje? E Puang, maga siwe tawereka mata?" Kalaulah hari itu, hadirin yang mulia, kita disuruh milih oleh Allah Ta'ala, maka yang paling kita cintai pada saat itu, yang paling kita senangi pada saat itu, yang paling kita suka pada saat itu, wettunna engka mopi ri buana indo'ta adalah tali pusar kita. Nasaba iya paling sangke ri wettue. Loki manre, loki minum, seluruh saripati makanan dan minuman yang dimakan dan diminum oleh ibu yang mengandung kita masuk ke dalam tubuh kita dengan tali pusar kita. Depa disangke jari, depa disangke aje, depa disangke mata. Ah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "E atakku, engka mopa tu kampong lo mulokkai, maloppa na masagena moro makkokkoe. Tellupi kampong lo, tellupi." Ah. Maka hadirin yang mulia, kurang lebih 9 bulan 10 hari, kurang lebih 9 uleng 10 essona, massu'ni Puang Allah Ta'ala dengan selamat. Alhamdulillah. Apa yang terjadi? Yang pertama kali dipotong oleh dokter, kaminang pammulangenna sappe sanro, naretta suster, adalah yang paling kita cintai tadi. Apa itu? Tali pusar kita. Jadi pertama naretta suster e, naretta dokter e, tali pusar kita. Akhirnya apa? Lengeng-lengeng, moppang-moppang, tudang-tudang, makkatenni tettong, jokka tabbusu, lari-lari, gangkanna makkokkoe. Nah, sekarang mari kita berpikir, kira-kira biasa tennamelengnge di lalenna buana indo'ta, de gaga jari lagi Puang Allah Ta'ala, de gaga aje lagi Puang Allah Ta'ala. Ko toki makkokko di linoe, siagi-siagi tong ittana toki di lino, sikotoro ittana mancajiki to pokko. Moto dakko dara karama battalangi. Makkeda, "E Puang, parewaka kasi pemeng ri lalenna buana indokku. Loko lisu maga, loko lisu mala jari Puang, loko lisu mala aje." Lega karama. Kenapa? Kelahirannya satu kali saja. Tamilengnge biasa di lalenna babuana indota, de gaga mata lagi Puang Allah Ta'ala. Termasuk mi taja makkukue, siagi-siagi tong ettana toki di lino, sikotoro ettana mancaji ki to uta. Moti ko dara karama bettalangi makkeda, "E Puang, parewaka kasi pemeng di lalenna buana indokku. Loko lisu maga, loko lisu mala mata Puang." De gaga laleng. Kenapa? Kelahiran hanya satu kali saja. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fahyakum." Magi na mukapereki Puang Allah Ta'ala? Magi na tamusompa Puang Allah Ta'ala? Puang Allah Ta'ala pancajiko, Puang Allah Ta'ala patuko, Puang Allah Ta'ala palako dalle, Puang Allah Ta'ala matu pamateko pemeng. Maka hadirin yang mulia, kalaulah hari ini kita hendak menghitung pole siagai egana pappammulana Puang Allah Ta'ala watakkaleta, majeppu de gaga temmelreki Puang Allah Ta'ala. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Tenna melengna naseng Puang Allah Ta'ala, loki lake-lakei, loki reke-rekengi, siaga egana pappammulana Puang Allah Ta'ala watakkaleta. De gaga temmelreki, de gaga tau. Kalaulah menghitung tidak mampu, hadirin mulia, maka otomatis seandainya mau diwajai lebih, de gaga mulle pajai. Direke barega mulle baru diwaja. Maka inilah kasih sayang Allah Ta'ala. Jadi sebab kamasena Puang Allah Ta'ala di atanna. Semua fasilitas yang Allah berikan kepada kita gratis, tidak wajai. Lebih dari Puang. Maka di Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Sukkuruki pappenyamekku, majeppu sitambai pappenyamekku di watakkalemu. Lo jaga pappenyamekku Puang Allah Ta'ala, maka di Puang Allah Ta'ala, sukkuruki bawang. Pertanyaannya hadirin mulia, bagaimana cara mensyukuri nikmat Allah Ta'ala? Apakah hanya mengucapkan alhamdulillah saja? Oh, bukan. Itu bukan syukur. Itu bahasanya syukur. Aga pale desa syukur? Maka di panritata, syukur tonga-tonga iyanatu matturuki pole siagae egana parentana Puang Allah Ta'ala, nainappa manniniki pole siagae egana pisangkana Puang Allah Ta'ala, nampaki dipakkaluna syukur. Yang kita pelajari hari ini, bagaimana cara mentaati perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka untuk mentaati perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjauhi seluruh larangan Allah Ta'ala, maka kita butuh suatu power, butuh suatu kekuatan. Sebagaimana mobil yang mulia, namanya itu oto baru, Pajero, Fortuner, Vellfire, ko degaga bensinna, degaga mulle lolo. Karena di situ sumber kekuatannya. Mappakkotopa ri pertama kokkoe. De mulle sukkuru tongeng ko degaga kekuatanna power itu, syukur itu. Apa itu? Allah Ta'ala jelaskan dalam Al-Quran, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr." Nasabari wettu. Mattaru Puang Allah Ta'ala. "Wal asr," nasabari wettu. "Innal insana lafi khusr." Majeppu naseng Puang Allah Ta'ala sininna rupa tauwe. Sininna rupa tauwe. Boleh jadi presiden, wakil presiden, para menteri, gubernur, bupati, camat, lurah, kepala desa, raya, oroane, makkunrai, orang kota, orang desa, rugi maneng di sesena Puang Allah Ta'ala. Illalladzina, sangadinna bagaimana rugi? Ko de telo rugi, tabola mati ya papasleng. Aga nomor sesa Puang Allah Ta'ala, "Illalladzina amanu." Amanu. Inilah menjadi power untuk melaksanakan seluruh perintah Allah Ta'ala. Aga naseng amanu, teppe di Puang Allah Ta'ala. Taro maki teppetta. Iya ko de mai siteppetta, siladdaki terus perintah Puang Allah Ta'ala. Aga naseng teppe. Definisi mangka ulama, maka itu metata ulun terus teppe'na dua temmassarang, tellu temmallaiseng. Maka deka aga daseng guru. Iman itu iqrarun bil lisan, tasdiq fil qalbi, wal amal bil arkan. Mappuada lila, mappatongeng ati, mappagau anroane. Aga mesti dipuada, mesti kita bersaksi, la ilaha illallah. Mappatongeng atitta, de gaga puang risompa tongeng-tongeng sangadinna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala bawang pancaji, Allah Khaliq, la Khaliq illallah. Puang Allah Ta'ala bawang makuasa, Allah Malik, la Malik illallah. Puang Allah Ta'ala mabbere dalle, Allah Razik, la Razik illallah. La ilaha illallah. Todo bangsana ye, nakkelori Puang Allah Ta'ala, engka dibulai. Pamega moto mako koe. Timunna puara la ilaha illallah, samanna engka mulo makuasa di seseng di Puang Allah Ta'ala. Buktinya, mega mulo biasa tau, make pattello di saloe, massero sokko di pongojue. Yo kacame-came mappanre massapi lagole. Masih banyak seperti itu hari ini. Perhatian, perhatian di kemusyrikan. Ko malasa pono, wo sinnangngi, engka naseng kuburu na to nang bercesellengi, lo di gereja manu. Di gereja sih. Keyakinan seperti ini bentuk kemusyrikan. Ya, ko teppe bahasa di mate, nauzubillah min zalik. Bahaya. Teddepui, de gaga makuasa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala mabbere lasa, Puang Allah Ta'ala mappasau lasa. Puang Allah Ta'ala mabbere dalle, de gaga mabbere lasa Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Ilo lipa di bola ko koe. Tegi monro teppe'e. Makanya Nabitta, "Ala inna fil jasadi mudghata." Di lalenna watakkalena sendiri patona Nabitta, engka tu juku sitekke, satu genggam daging. Fa in saluhat saluhat sairu amalihi. Narekko makessing daging sitikkewe, sehat i daging sitikkewe Nabitta, sininna lanro alena ampe kelo macilmangi sehat. Wa in fasadat, fasadat sairu amalihi. Ketika daging ini rusak, maka sininna lanro alena ampe kedona macam-macam malasa Nabitta. Iya, tega Nabitta napake juku sitekke, ala wahiyal qalbun. Artinya seddi rupa tau. Iyaro atitta daging sitekke, juku sitekke maloppona. Tapi sipa'na ati luar biasa rajanna. Mau yang sipa'na ati e. Maka di panritata engka tellu maraja sipa'na ati. Loki mita buttinna. Iyaro sipa'na ati, jangankan ceddi Bone lo lise, atau kemakadaki ceddi Indonesia lo lise. Mohon maaf, namu tongeng ceddi lino lise, wedding muttama di ati. Sifatnya hati. Nomor dua sipa'na ati, narekko perkara lino, malomo muttama. Mereka masuk. Itu sifatnya hati. Narekko perkara lino, malomo muttama, mereka masuk. Yang ketiga sifatnya hati, narekko perkara agama, perkara akhirat, mereka muttama. Malomo masuk. Begitu sifatnya hati. Coba lihat keadaan hari ini. Biasa ka maccarama, tasika biasa ditajo, napakkuka tu, ya biasa, alhamdulillah, ka bicara. Dekat dapur kena agama. Pura ka mata siapa ke ustaz? Itu makan perang biasa di mata siamu. Madomi itu tiap hari sebut. Coba bayangkan. Apa boleh itu seperti nado itu tiap pa? Makanya ceramah sejak awal lebih cinta ngasih minta. Itu sifatnya hati. Makanya hati perlu jangan hati-hati. Jadi tega mur teppe di ati e. Dia itu ditaruh teppe di ati e. Makanya Nabitta, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi naseng Nabitta, male paccappureng ada ri wettu madanna, napoada makkeda la ilaha illallah, dijamin tama suruga. Ternyata, ko loki tama suruga, dia bangsa lemma. Loki tama suruga, dia bangsa lemma. Bagaimana caranya? Ada si Nabitta. Ko loki tama suruga, usahakan matu ko madaki, yo dara paccappureng ada. La ilaha illallah. Najamiki Nabitta tama suruga. Tetapi mohon maaf, mengucapkan kalimat ini ketika sakaratul maut tidak semudah membalikkan telapak tangan. Jangankan dalam keadaan sakaratul maut, malasa, mohon maaf, sedangkan sehaki, ko de gaga pammasena Puang Allah Ta'ala, belum tentu dia puai dari kedai. Maka itu Nabitta, "Laqqinu mautakum bi kalimati la ilaha illallah." Talkinkan orang yang sekarat di antara kalian dengan la ilaha illallah. Biasa ko madani, akaceki, "Asyhadu an la ilaha illallah." Simakar toni bau kasi. As. Akaceki, "Asyhadu an la ilaha illallah." As. Engka sapu sana, akaceki, "Asyhadu an la ilaha illallah." As. Patterui, patterui. Asoy. Mate toni. Sesungguhnya manusia mati sesuai dengan kebiasaan. Engka tadi sudah makkacoe-kacoeki. La ilaha illallah. Murba manganga. Engka sipai mapai mai siga tama. Akkacoeki he. La ilaha illallah. Murba makita riang leppo. Misalnya madeppe indo anakna, makkeda meni bawang. Mana ya dina kapan rapi kapaja. Makkeda meni magi ni pale bapakna. Beramana kapan anakmu? Pappana anna, anak pertamana pole Kalimantan, patang selingkanna. Anak kedua pole Kendari, serolengka. Anak ketiga di Makassar monro, denre rewinengka. Anak keempat sibolai. Ngerti mana? Makanya nama cuana magi ni pale bapak. Maka di bapak ni rematu pangeng-pangeng beda wara pale tiga punna. Maju na kedua, magana pale ya. Engka tu ruko pura wale maya ni peta peta iku punna. Anak ketiga malu magana pale, Pak. Engka tu galung, pala wala tiko de cebalu peta pole tiku punna. Anak keempat ya, Bapak. Jadi bolo lisa lo tega masih kemana punna. Tabagi orang perang yang mati toni. Maka di pada renena. Beh, gello penasa matenya pada reneku. Maka di mati tasa magello. Maka di madece bagena manana na mati. Ya bangsana mau maaf. Pada rebebe dengan jaminang. Dia jaminang. Mau maga lono bagena orang perata. Tapi mau maaf. Tanga-tanga sih terima nata. Engka moto di Puang Allah Ta'ala mandi bol di atinna. Ini semua pada bersiji. Itu dah kena sebut dulu di mangi. Macam mengaji. Yekko de tajeng, depa matu narapiki 40 wenni la kuburu. Yero mala pangimpangi, lo tonala rukoe. Yero mala rukoe, lo tonala galungnge. Yero mala galungnge, lo tonala bolae. Aga de jiang, appai mappaluana sesureng, si wele-wele bangku gara-gara mana. Yekko kejajai bangsana ye, pasti idi tomatoanna di la kuburu di bangsa lance de tangkisang. Saba magai, dipada pengorang parau jata, dalupe pasiseng Puang Allah Ta'ala. Jadi magana, makasih, makasinna. Magello, magellona, ko megai warampara sila wijae. Tapi nomor seddi, tapasiseng jolo Puang Allah Ta'ala. Tapasiseng masiji. Tapasiseng akurangnge. Payokko de masa sekali gitu matu. Pakira-kira ko makkutana ki, di mana ko digaga massengadi? Kira-kira mato ko mate ki, aga ditajeng melo wijata. Loki tajeng naburaki meso ulaweng, ko mega doi naburaki. Mudah saja. Tapi mo meso ulaweng naburaki, ye ko anata di Puang Allah Ta'ala, sabbaraki, tetaki digumpa. Tetaki digumpa. Makanya Nabitta, "Idza mata ibnu Adama inqata amaluhu illa min salasin." Narekko mate nappona Adam, mappettu sininna gauna. De nulle pigau sempajang, de nulle pigau puasa, de nulle pigau sedekah, de nulle pigau baca Quran. Tapi apa gau e? Wedding mupi pole. Ko engka tellu pasal dibokori. Alasan Nabitta, nomoro seddi, sadaqatun jariyah, passidekka mallari. Jadi, passidekka mallari, nila melliki tana, nakare pare balanjana tatanai, tapi rancani mekere tanata. Selama jalan itu masih nyuwun tu, insya Allah, masuk waktu paranna. Maka di pengurus masjid e, macam itu cokkoro masjid e, dirombai. Wah, ternyata makkeda, rombani, iya julu 20 kubi, iya spandek 100 lampa, iya pajamana jamani, iya parfumna selesai. Dipakai berjamaah masjid, masuk lomba perana, nama mati ki. Apalagi yang kedua, au ilmu yantafa'u bihi. Puni pada seng napagguruangnge napalettukang. Tapi de' sikolata, pada mabbicara napalettukang. Malemma. Aja pajanggo-janggo e. Aja pajanggo-janggo e. Assuku tellung esso suleng, 40 esso, 40 sitaung. Mudah sekali. Ko masuki mappakkoro, mappammula pabboto, parinuttoa, passabu-sabu, ri maneng tau masigi. Ko ina sabari, ina sabari merai natuli Puang Allah Ta'ala, sininna amalana masalah maneng ki ini. Tapi wae pada mereka. Akhirnya, napapesantren, napakkapurangi. Masuk baik rekening kita. Makanya ini, nah, bangun pesantren, masuk baik rekening kita. Tanpa kita berpesantren. Kenapa? Ini sabari natuli Puang Allah Ta'ala. Dia boleh masuk. Usahakan ada yang ketiga, yang terakhir. Apa itu kata Rasulullah? Au waladin saliha yad'u lahu. Punnaki anak soleh yang macca doang. Nasaba ini tomatoa dan dulu tua wija. Ko tomatoaki dan rupa wijatta. Aga iyaro oroane makkunrai tennia. Aga pale? Nomoro seddi anak soleh, nomoro dua anak salah. Ko anak saleh, alhamdulillah, macca tu doa. Tungke-tungke purana berjamaah ri bila lisu. Monro ri masjid tajang Isya, aga pigo, napong mangaji laki. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Aku ni bacangki. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. As-Sajdah. Dua surah ini napattu-pattukan Nabitta. Nigi-nigi matinulu baca dua surah, Alif Lam Mim Sajadah, kemudian Tabarakallazi al-Mulk, baca sangadi akko mate, diwerengngi taja ri kuburunna, mataja pun mulakessoi. Masya Allah. Maka di kuburu e, iko maneng anak eppona Adang, ya bola pettaka tu tiwi ko sulo. Iko maneng anak eppona Adang, ya bola tanaka tu tiwi ko appa. Iko maneng anak eppona Adang, ya bola tungke ka tu tiwi ko pasi bawah. Bisa kita buktikan, Pak. Kalau ki mantara mate, perhatikan sih, Kak. Iyaro to mate iga dalam kuburu. Mo tu maga tanrena pangkana, mo maga egana barang perana, mo maga sipuji nata, lega bang le si codo le kuburu. Ini doaki. Makanya jadikan anak kita menjadi soleh soleha. Jadi mereka dengan agama. Ah, iya mako ko ya, ubilang matu sedangkan panyekang. Ku temen SD anakta apa jadi sekolah. Pertama kali pesantren, maka pelakuran. Baik kedai mako ko, sekolah negeri itu, macam kafe naik. Masa na dihapus pendidikan agama? Sedangkan magguru agama di sekolah, sedangkan ki pati mai. Apalagi lima tona. Lebih baik cepat drop pesantren untuk menjadi hafiz Al-Quran. Satu anak kita hafiz Al-Quran memberikan jaminan di keluarga 10 orang. Ahli neraka bisa masuk surga. Kalau dia hafiz. Sudah hafiz jadi dai lagi. Sudah jadi dai, tidak dibatasi sampai kapan pun. Dia bisa sampai neraka, bisa ahli surga. Makanya didik mereka dengan agama. Perkenalkan anak kita dengan agama. Ya. Jadi, bagaimana caranya weddikki matu namasei Puang Allah Ta'ala poadai la ilaha illallah ri Kota Madang? Nah, makkeda Imam Ghazali, iyaro atinna seddi rupa tau, pada rupa seddi anu ya, air mineral di kaca. Yang gelas begini sekarang kan isinya air putih. Air putih. Ko dicegok nampa tuppai aga massu. Pasti air putih. Aja mutaja massu cane. Air putih betul di sana. Nah, mappakkutoro atie. Aja mutajengi tattuppa la ilaha illallah ko madaki, ye ko lino maddi bola. Eloni mate, malani lino mupa nasaba lino maddi bola. Bagaimana caranya? Liseki atitta nasaba la ilaha illallah. Pekkogi carana? Nah, makkeda panritata, iyaro denre kacae ceddi bawang sumpanna. Tapi hati manusia, kata ulama, ada empat pintunya. Apa itu pintu hati? Aga mubanda atitta, nomoro seddi matatta, nomoro dua dacculitta, nomoro tellu lilata, nomoro eppa kaletta. Loki mita buttinna. Agi-agi naita mata, itu muttama di ati. Agi-agi naengkalinga suwani, itu muttama di ati. Agi-agi nabicara suwani, itu muttama di ati. Agi-agi napikkirika suwani, itu muttama di ati. Yekko lino bawang tuli naita, naengkalinga, nabicara, napikkiriki, oh, pono lino ti. Madaki mata tuppa itu masuk. Ini mata mandi bola. Lalu bagaimana caranya masih kita dengan la ilaha illallah? Pabiasa matatta tangnga suwanna Puang Allah Ta'ala. Nah, pake guna cerita mengkalinga rampe-rampe semarjana Puang Allah Ta'ala. Ko engka depu-depungeng bangsana iye, asa sekali ko deki gaga. Jenta kelima, jenta itu maka dia bicara, akhirnya bani ada apa? Nasaba ada depu-depungeng bangsana iye, terlebih di tempat kokoe. Dibanding majelis sekarang yang ada di pinggir sungai, di jembatannya, dia ada berbeda ruana, atau kita ke lapangan Merdeka. Tapi ada berkota bahasa ini ya, nasaba puri malaika, gangkana rasa Puang Allah Ta'ala. Aga nasa malaikae, Allahumma gfir warham. Eh Puang, ada pengamalan Puang ke hadir, amasi Puang. Bukan sampai situ saja. Orang tua kita juga dibangga-bangga oleh Allah Ta'ala. Nabille-bille rasa nasa penaki Puang Allah Ta'ala di ruang majelis malaikae. Malaika, ini sih kero. Anak-anak pulang mi pulang ke mana ko mengkalingai bicara rampe-rampe siwa aku orang malaikae. Nabille-bille Puang Allah Ta'ala. Cuma hari ini Allah belum nampakkan. Dia berita kalau udah punya masa dia berita. Sebab kenapa? Kita masih di dunia. Kita masih di dunia. Nah, jadi rampe tu pacca malam pertama atau ngelilo. Maka rupa pacca malam pertama, ya atau ngelilo. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Majeppu atuo-tuongeng linoe, belle-belle bawang, sandiwara saja, katulu-tuluki bawang, paraki baka tulu-tulue, tuli lino. Katulu-tuluko mancaji presiden, katulu-tuluko mancaji gubernur, katulu-tuluko mancaji bupati, katulu-tuluko to sugi, katulu-tuluko baka siasi. Magi matu ni masedding. Nah, iya ko to katulu-tulu, katulu-tuluki umpamanya bangki kandang wale. 10 kali 25, empat lantai. 1 tahun kemudian, alhamdulillah sukses. Panen lebih miliar nala pangeliwale. Matteruppa super tu, jadi Pajero ceddi. Pas dia pulang ke rumah jam 5 sore mandi-mandi. Kalau ke jokka mangkalu-kalu pake Pajero baru e. Pasti sadar oke, masa di kita dia tu. Tentu turun boleh bawang. Itulah hidup. Itulah hidup. Kapan bangunnya? Ah, bahasa makkokkoe, temu tata apa nur masa di makkokkoe. Masa di makkokkoe. Ko puri matu diwalu kaci, dipaccuru, dicori e, ditutup paper, nappa ditimpungi tanah, nappa dijala-jala tanah, masa di matu kro, sedini. Nappa kita potang, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Witani Puang, wengkalingani Puang pappinyametta Puang. Witani Puang, wengkalingani paccallata Puang. Farji'na, parewana Puang lino ko lisu maga, na'mal salihan inna muqinun. Wes passokku sempajakku Puang, cegu Puang. Mateppe tongna Puang. Ande bejemu lo paddoku di negara laleng. Kematian hanya sekali saja, sama dengan kelahiran. Makanya tungke-tungke Juma, naperingatkan apa tobbai? "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jalalo tamate, narekko depa nasokku teppetta, ajjalalo tamate, narekko depa nasokku sempajatta. De'na mappunnai, de'gaga. Namona aku presidengnge. Sempurnakan iman, sempurnakan sholat, baru mati. Kemudian basahi lisan kita dengan la ilaha illallah. Pabiasa lilata rampe-rampe la ilaha illallah, bicara la ilaha illallah. Iko diitai tanrena baddu, orang dia mati. La ilaha illallah. Pabiasa lilata, zikir pagi petang, tungke-tungke petang, sempajang subuh, sempajang asra, degaga sempajang sudah di murina. La tuda ko zikiriko. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka siratu jolo. Sebagai tanda cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko de mulle ke siratu, ya kan sebut ada masalah. Aku pi baca, baca pi. Aku keempat ta. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Asalawaki, wekka siratu to, tanra pappujita Nabitta. Maka Nabitta, nigi-nigi massalawa, wekka sisa ri aleku, ribali Puang Allah Taala kai wekka 10 salawa. Ko siratu? Lampu tuda, tuda, tuda pi, tambah pi aga si. Astaghfirullahalazim, la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Wekka siratu tona, tanra pappujita jalita sendiri. Kalau pi tambah-tambah pi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wekka siratu, apa ratu ya maneng. Kalau ki istiqamah jama jemangi, paling itu dijama 30 menit. Kemudian jamai 20 taung berturut-turut, naseng panditae, de napassalangi nyawa Puang ase watubu, ko pita kono la suruga. 20 tahun istiqamah kita buat, insya Allah. Bahasa kita dengan zikrullah. Ko baccani tangnga sebuanna Puang Allah Ta'ala, mengkalinga rampe-rampe sebuanna Puang Allah Ta'ala, bicara sebuanna Puang Allah Ta'ala, pikkiriki sebuanna Puang Allah Ta'ala, maka insya Allah maddibosi Puang Allah Ta'ala titta. Sehingga baisa ko madaki, weddikki de masih Puang Allah Ta'ala poadai la ilaha illallah. Sebab iya betul maddibola. Tatuppai iya betul masuk. Iya betul maddibola. Iyako lino, lino mutu tattu patu. Namu iya makkeda kaceko, kaceko, mabbusti munna. La iya de mulle puara de mulle. Tapi ke waktu maddibola, tanpa ditalkinkan akan keluar dengan sendirinya.